Nā poro e hā ʻo Māʻohinui, fāriʻi mai te tāpaʻo nō te aroha i tō tātou fārereiraʻa i teie nei uʻi, rā mai te mau parau faufaʻa i tāpeʻahia mai nō teie nei veʻa nā tātou. ʻUa oti ia te parau o te heiva i Tahiti, ʻo teie nei matahiti, Hitireva te pupu i haru mai te perapaio nō te hura tau, fāriʻi mai tātou ia Jackie Briand, tā tātou ia manihini i teie nei pō. ʻŌpuaraʻa faʻaearaʻa ʻohipa, nā roto i te mau taiete, te mau pū a te hau, 10 mahana nā mua aʻe i te heiva tūʻaro nui, ʻōpuaraʻa i tuʻuhia e te mau aupupu pāruru rave ʻohipa CSTPF, CSIP, ʻo ʻoe toʻerima e ʻōtahi. Tē faʻaineine atoʻa nei hoʻi te tōmite heiva tūʻaro nui i te fāriʻi i te taʻata i te ahupoʻo, faʻaineineraʻa hopeʻa i te pae o te utaraʻa, te pārururaʻa i te mau māʻona, e te feiā mātaʻitaʻi. I te pae o te heiva i Tahiti, inapō ra, i Toʻatā, ʻua tupu te ʻāruʻi ʻōpereraʻa rē, 10 pupu tei tataʻu i roto i te tuhaʻa o te hīmene, nā reira atoʻa hoʻi ia i te tuhaʻa o te ʻori, nā hoa rahi tei tāpapa i teie nei faʻanahoraʻa, tei pāpū ʻo Hitireva tei haru mai te rē nō te hura tau, rē tei piʻihia Madeleine Mouʻa, haʻapāpūraʻa hau atu a Heimana Manutahi rāua ʻo Désiré Teivaʻo. Hitireva! Teie te 30raʻa o te taime tō Kehaulani Shanky, hoʻiraʻa mai i Toʻatā, nō te haru faʻahou mai i te rē Madeleine Mouʻa. Tāna tumu parau, te tuamoʻo, pāpaʻihia e Jackie Briand. Et donc, c'est une récompense pour eux, mais c'est surtout, ʻoaʻoaraʻa teie nō mātou, te vāhi tei tūraʻi i teie pupu, tāna ia tumu parau. Te tāʻamuraʻa e vai ra i roto i te hōʻē metua e tāna tamaiti, te metua paʻari e tōna moʻotua. Taʻahiraʻa mātāmua teie nō te pupu ʻori Heito, te rahiraʻa o tāna feiā ʻori, e mau rave ʻohipa nō te hōtēra Intercontinental. Tei faʻaoti e tataʻu faʻahou, 50 matahiti i muri mai, tā rātou ʻoriraʻa hopeʻa, e ʻua haru mai te perapaio i roto i te tuhaʻa o te hura ʻavata. ʻOaʻoa te roaʻa mai, te haru mai teie rē hura ʻavata ia Heitoa, nō te mea hoʻi e piʻiraʻa mātāmua nā Heitoa i niʻa i taua Toʻatā nei. I roto i te tuhaʻa o te pōtiʻi ʻori roa aʻe, ʻa Emmanuel nō te pupu Heikura Nui, tei matara mai. ʻĀreʻa i te tuhaʻa o te mau tāne, Noah Mendelson nō te pupu ʻIa Ora te Hura, tei haru mai te tiʻaraʻa mātāmua, i mua ia Samuel Terimana e ʻo Maui Tehaʻai. Mai te mea e parau te taʻata iā ʻoe, e haere, e tāmata, e haru atu ʻoe haʻamārirau, ʻa rave, tāpiri pihaʻi iho i te mau raʻatira, i te mea e tītauhia e haʻapaʻari te feruriraʻa. Parau mau, e faʻaineineraʻa tuʻutuʻu ʻore teie a tau ʻāvaʻe i teie nei. Terā rā, e ʻere atoʻa i te ʻohipa ʻōhie, i te mea ē, e tuhaʻa teie e tītau ra i te tahi paʻari i te pae o te feruriraʻa. ʻĀreʻa i te tuhaʻa o te hīmene tumu, ʻua haruhia mai te rē piʻihia Tumu Raʻi Fenua, e te pupu Te Pape Ora nō Papahoʻi, e arataʻihia e Teraʻimana Te Mauri. Te rahiraʻa o te mau rē i te pae o te hīmene, ʻua haruhia mai e te pupu Ahiora. Nō teie matahiti, ʻua rave mai ʻoia i te parau o te poieteraʻa. Teie te 143raʻa o te matahiti o te heiva i te fenua nei, peretitenihia e Matani Kainuku. E tiʻa atoʻa e haʻapoupou ia tamariʻi tāhina nō Uturoa, ʻo ʻoia anaʻe te pupu nō te mau motu. Pupu tei haru te rē taʻa ʻē a te tōmite i te pae o te rohi pehe. Fāriʻi mai ra tātou i tā tātou nei manihini Jackie Briand, te taʻata ia i pāpaʻi i te tumu parau a te pupu Hitireva. Jackie, ʻia ora na. ʻIa ora na. ʻA parau mai na ʻoe, nā mua roa ʻua mātau te pupu Hitireva i te haruraʻa ia i te mau rē mātāmua o te heiva i Tahiti, rave rahi atoʻa mau mero pāpū i roto i tā ʻoutou nei mau pupu, i tā ʻoutou nei pupu, e aha te mau rāveʻa o tā ʻoutou e faʻaʻohipa nei, ʻia vai noa ʻoutou i niʻa i te faito? ʻIa tomo ʻoe i roto i te tahi tataʻuraʻa, tītauhia ʻoe e rēni i te tahi hiʻoraʻa nō te taʻatoʻaraʻa. ʻAita tātou e haere faʻaʻiteʻite, ʻaita tātou e haere haʻamaʻa, ʻaita tātou e haere ori haere. Mea haere tātou e ʻāfaʻi i te tahi hiʻoraʻa, ʻia māuruuru nā mua roa. te feiā i haere mai. Te piti, ʻo te haruraʻa ia i te perapaio. E tuʻu i terā nā tiʻaraʻa mātāmua, ei perapaio i reira te taʻatoʻaraʻa e tūtonu ai tōna manaʻo. Mea nā reira ʻoe ʻia patu i te tahi pupu. ʻEiaha rā nō te haere haʻamaʻa, ʻeiaha e faʻaea noa i tātahi pae fare. Te tuamoʻo, te ivi tuai i rōpū i te tino o te taʻata, faʻahōhoʻaraʻa teie nā ʻoe, ʻaore rā e faʻaauraʻa i te huru, e te ihu tumu o te māʻohi, ʻaita hoʻi te hiʻoraʻa a te uʻi ʻāpī, e tuea faʻahou ra e tō te mau metua, nō te aha mau ā ʻoe ʻa māʻiti mai ai teie nei tumu parau? Tē ʻite ra tātou i teie mahana i roto i te oraraʻa, te manaʻonaʻoraʻa i roto i te ʻutuāfare. Te metua ānei, te tupuna ānei, te mau moʻotua ānei, te mau tamariʻi ānei. Nehenehe tātou e tāuʻaparau. Nehenehe tātou e ʻimi i te mau rāveʻa. Teie te tahi rāveʻa, nā roto i te ʻori, nā roto i te hīmene, nā roto i te ʻapa, nā roto i te mau rohi pehe. Te auraʻa o teie nei poroʻi, mai te huru, tātou te metua paʻari. ʻIa hiʻo tātou i tā tātou moʻotua e haere anaʻe mai, e terā piripou māhaehae i mua i te aro o te taʻata. Huru ʻē roa tātou. ʻIa paraparau atu tātou nā roto i tō tātou reo, pāhonoraʻahia mai, mea ʻouʻou noa te pāhonoraʻa. I te tau tā tātou e ora nei, ʻua riro teie nei rāveʻa, te paʻi a Vini ʻĀfaʻifaʻi, ei tāuʻaraʻa parau nāna, ʻati aʻe te ao nei, ʻeiaha rā i roto i tōna iho ʻutuāfare. ʻIa hiʻo tātou te metua, hōhoʻa riʻi ʻōna i teie nei tuamoʻo tō tātou. E ʻo paʻi ē, te ivi papa, terā paʻi i raro, te vāhi pāutuutu paʻari mai, te tātou ia, i roto i tō tātou manaʻonaʻoraʻa ē, terā ivi i niʻa, tē tīoioi noa ra paʻi ʻōna i roto i te tāhapehaperaʻa, te uiraʻa ra. Nehenehe ānei te tuamoʻo e tātara i terā ivi i niʻa? Terā te uiraʻa. E i roto i te haʻutiraʻa, ʻo te paʻepaʻeraʻa i te manaʻo ē, ʻoia, ʻōna i tōna huru, i teie mahana, i tōna māʻohiraʻa. ʻIa au i te mea tupu ra i pīhaʻi iāna. ʻEiaha rā tātou, nō te mea tātou te feiā paʻari, tātou te mau metua, e faʻariro i te reira, mai te huri tuaraʻa i tōna iho tuamoʻo, ʻaore roa. E, ʻua roaʻa atoʻa mai ia ʻoutou te rē i te pae o te ʻōteʻa, te rē piti i te pae o te mau tamāhine ʻori roa aʻe, te tamaroa ʻori roa aʻe, nā ʻoutou, e te ʻōrero atoʻa hoʻi, ʻua haʻapiʻi ānei ʻoutou teie nei mau ʻori i teie nei mau taureʻareʻa ʻori? ʻUa haʻamata mai mātou i te mau faʻaineineraʻa i te hopeʻa tenuare ʻāvaʻe fepuare. Te taʻatoʻaraʻa terā 150 feiā ʻori, ʻaita rātou e tuahia i te haʻamataraʻa, ʻo ʻoe te paʻuma i te tahua, ʻo ʻoe te faʻaea, ʻaore rā tīaʻi mai, ʻaore rā mai te reira. Tei niʻa i te tāmauraʻa i roto i te mau haʻapiʻipiʻiraʻa, i te mau hepetoma atoʻa, i te mau mahana atoʻa i roto i te roaraʻa o te hepetoma, e reira te mau tino e matara mai ai. E ʻia tae i te taime e matara mai ai, i reira rātou e ō ai i roto i te faʻaineineraʻa taʻa ʻē, ʻa tahi, ʻua ʻite ʻoe i te vitiviti o te tāʻiri teie mahana. Taʻa ʻē noa atu e te mau tuʻuraʻa ʻāvae faʻahepohia, ei tura mataʻi. E rā nei, tōna auraʻa ra, faʻaineine, faʻanaho te parau nō te māʻa, faʻanaho te parau nō te inu, faʻanaho te parau nō te tāmarūraʻa i te tino. Tē vai ra te mau faʻaheporaʻa, e paʻuma tātou i niʻa i te tiʻaraʻa, mai te mau ʻaito tā tātou e ʻite nei i te ao, i roto i te tuʻeraʻa pōpō, te paʻiraʻa pōpō, te motora, hōʻē ā huru atoʻa teie, e ō tātou i roto i terā faʻaineineraʻa. Muri iho, te hiʻopoʻaraʻa a te tōmite, ʻo te tanoraʻa ia te haʻutiraʻa e te tumu parau. ʻO te mataʻataʻata o teie nei tamaroa, ʻaore rā o teie nei tamāhine. Te nehenehe o tāna mau ʻapa, te reira, ʻohipa ia te reira nā te tōmite. I niʻa rā i terā taʻi tātara atu ra, tōna aho i roto i te haʻutiraʻa, e te mau tuʻuraʻa ʻāvae, e hitu atoʻa ra tuʻuraʻa ʻāvae faʻahepohia, ʻia ʻite te tōmite, parau mau nō tātou te feiā mātaʻitaʻi, ʻaore tātou e ʻite ra i te reira. Te tōmite rā, mea taʻa maitaʻi iāna. Jacques Briand, māuruuru maitaʻi, i te taeraʻa mai i roto i teie nei faʻanahoraʻa nā tātou. Tōpōpora atoʻa nei teie faʻatupu i tāna heiva i teie matahiti, te taʻatoʻaraʻa ia o te mau ʻoire nō te motu tei paʻiʻuma mai i te tahua, mai te mea ra ē, e hope te mau tataʻuraʻa i te 28 nō tiurai, ʻua oti te mau tataʻuraʻa hīmene e te ʻori, ʻua tupu te ʻāruʻi ʻōpereraʻa rē i te hopeʻa hepetoma i topa aʻe nei, i te tahua nō Tuavau i Vaitape. 19 rahiraʻa rātou teie matahiti tei fānaʻo i te rē, te pupu tamariʻi hitiʻa, tei haru mai te rē tumu nō te heiva i Pōpora, e tāna tumu parau, Tīfaifai roa. ʻA faʻaroʻo mai na tātou te manaʻo o Pascal Temataua, peretiteni nō te tōmite Heiva 2024, a muri noa mai, Imelda Drollet, raʻatira pupu Tamariʻi Hitiʻa, uiuihia e tō mātou nei tiʻa i Popora, Ātea Terorotua. Te piti o te manaʻo, te ruperuperaʻa tā tātou nei tāpura ʻohipa, te mau pupu atoʻa o tē hura mai i teie nei tahua, ʻua ʻāfaʻi mai rātou i te ʻāʻamu nō tō rātou nei mataʻeinaʻa, e tā tātou pāʻatoʻa i ʻite. Teie nei, tē ʻō ra terā parau ē, hōʻē hoʻi tē haru mai te pērā paio. Pauroa e horo, hōʻē hoʻi tē haru mai te pērā paio. Te ʻoaʻoa, mātou i pōtiʻa i teie nei matahiti, e toru noa matahiti mātou Tamariʻi Hitiʻa te haereraʻa mai. Teie nei matahiti 2024, mātou ia tē haru mai te pērā paio. Māuruuru maitaʻi Tamariʻi Hitiʻa. Haere roa na tātou i te fenua Farāni, teie nei Yaël Braun-Pivet, tei māʻiti faʻahouhia ei peretiteni o te ʻāpoʻoraʻa ʻiriti ture i te fenua Farāni. 11 mahana ia i muri mai i te mau māʻitiraʻa ʻiriti ture, ʻumeʻumeraʻa tē ʻitehia i roto i teie nei faʻanahoraʻa, tīaʻi hoʻi i te toru o te hatuaraʻa nō te haruraʻa mai ia i teie nei pārahiraʻa, ʻua roaʻa mai ia Yaël Braun-Pivet e 220 reo, ʻāreʻa ia André Chassaigne nō te pupu PCF, 207 ia reo tei noaʻa mai iāna. ʻA tīaʻi noa atu e ia te iʻoa o te faʻatere hau mātāmua e faʻatere mai e te faʻatereraʻa ʻāpī i teie nei mau mahana e haere mai nei. 10 mahana nā mua aʻe ia i te Heiva Tūʻaro-nui, tē tuʻu nei te mau pupu pāruru rave ʻohipa, CSTP FO, CSIP, ʻoʻoe toʻoe rima e ʻoʻotahi i te mau ʻōpuaraʻa faʻaearaʻa ʻohipa nā roto ia i te mau taiete, te mau pū a te hau, e tei roto te mau rave ʻohipa, te taiete Essor Import i te faʻaearaʻa ʻohipa mai mahana mai ā, mai tā Esther Parot-Cordet rāua ʻo Laure Philibert e tātara mai. E ʻere ā tahi ra teie mau rave ʻohipa a pārahi ai i te pae purōmu. Nō te ani faʻahou i tō rātou pauti, ʻia haʻamaitaʻihia tā rātou moni ʻāvaʻe. I teie hoʻi rātou, tē tāmau noa ra te moni hoʻo o te oraraʻa i te maraʻa. Mea hepohepo ā, e si hōʻē nō taʻata tē rave ra i te ʻohipa. Mea hōʻē ʻutuāfare, mea fifi roa. Tāmau ā faito, tāmau ā fānau ra mai terā, ʻia terā ʻoe tē roaʻa mai. Tāpeʻa te ʻohipa. 15 matahiti tō Jonas ʻāvaʻe ʻohipa noa ra i teie taiete, e ʻaita ʻoia e ʻāpīhia ra, ʻia faʻaau anaʻehia i te mau rave ʻohipa ō ʻāpī mai. ʻO vē e faito. Mea ʻāpī, tīaʻi rātou 2 matahiti, 3 matahiti, ʻia tā rātou moni ʻāvaʻe maraʻa, e terā, ʻaita, ʻia ora mai, ʻoe e faito moni tā mātou pauroa. E te pae faito ia mai terā roa ra matahiti tā mātou e rave mai te ʻohipa roto. Nā parau e, nā parau e ancienneté. Te oa, terā noa tā mātou tāpeʻa, terā SMIG noa oti. Essor Import, te fare uira nō Moʻorea, te fare rata teie e haʻafifihia ra i te au pupu CSIP, e ʻua tāhōʻē atu te au pupu a Cyril Le Gahic i te CSTP FO, CSIP, ʻoʻoe toʻoe rima e ʻoʻotahi, nō te tuʻu i te ʻōpuaraʻa faʻaearaʻa ʻohipa i te tauraʻa manureva nō Tahiti. Tē faʻahapa nei te au pupu ʻāmui i te taiete Egis, i te tiʻavaruraʻa e rave rahi mau rave ʻohipa, e te ʻoreraʻa e haʻamaitaʻi i te tereraʻa ʻohipa. ʻIa moʻehia tāua, te matahiti 2010, tō rātou pārahiraʻa i te tauraʻa manureva, 14 teie nei matahiti, e ʻaita mātou i ʻite ra hōʻē ʻohipa nuʻu nō te maitaʻi i tō tātou fenua. Tiʻaturi ra te mau pupu ʻāmui e pāhono ʻoiʻoihia i tā rātou mau aniraʻa, ʻaita anaʻe e riro te Heiva Tūʻaro-nui i te haʻafifihia, i te mea e mana te faʻaearaʻa ʻohipa i te taʻatoʻaraʻa o te mau tauraʻa manureva i teie monirē. Te moana, ʻo te pātere maʻa ia o te nūnaʻa māʻohi, nō te pārururaʻa ia i tō tātou nei mau toʻa, ʻua ʻōpua te IFRECOR nō Pōrīnetia e haʻamau i te hōʻē tataʻuraʻa ʻāpī roa, Trophée Toʻa Reef 2024, turuhia e te hau nui, e te hau fenua, ʻo te mau taiete, te mau tāʻatiraʻa, e te mau fare haʻapiʻiraʻa o te tuatahi e te tuarua, te nehenehe e tāpaʻo ia i tō rātou nei mau iʻoa, 4 mirioni farāne te faito moni o te mau rē, e ono tuhaʻa faʻahiahia nō teie nei tataʻuraʻa e hope te mau tāpaʻoraʻa iʻoa i te 2 nō ʻAtopa. Homa, ʻua tae ia i te taime e ʻiriti ai tātou i tā tātou nei ʻapi Heiva Tūʻaronui. Tē piri mai ra te Heiva Tūʻaronui o te Horu e te Aupoʻo. Tītauhia ʻia ineine te mau mea atoʻa, mai te matahiti maʻiri aʻe nei, tō te mau rave ʻohipa nō ʻōna atu, huti noa ra ia i tāna mau rēni, e mai te mea ra e peu nā tātou te parau o te fāriʻiraʻa manihini, i faʻaoti ai te tōmite fāriʻiraʻa rātere nō te Ahupoʻo, e faʻaunauna te mau vāhi haereraʻa taʻata. Tumu parau tāvirihia mai e Oriano Tefau, e Désiré Teivaʻo, hurihia mai e Tauhiti Toniua Musan. I te ʻōtuʻe o Fare Mahora te mau vahine rima ia te tōmite rātere nō te Ahupoʻo. Tē firi ra te mau nīʻau, e tē faʻaineine ra te mau pū pātiare. Mau unauna, tē faʻanehenehe te mau vāhi haereraʻa atoʻa tā te taʻata e faʻaʻohipa, ʻia haʻamata te Heiva Tūʻaronui nō te Horu. E i ʻō nei anaʻe teie peu e ravehia ai. ʻIa riro atoʻa paʻi te reira e haʻapeuraʻa nā tō te fenua, ʻia ʻite atoʻa mai tō te ara i te unauna o tō tātou nātura, e aha te ʻohipa e nehenehe e ravehia nō te faʻaʻiteʻiteraʻa, e haʻamāuruuru atoʻa i teie pō nō Paris 2024, nō te mea ʻua fāriʻi atoʻa mai rātou i teie aniraʻa, ʻia tuʻu atoʻahia mai teie mau faʻaunauna nā tātou i roto i teie faʻaʻiteʻiteraʻa nā rātou. ʻA firi noa ai te mau vahine i tā rātou mau nīʻau i tō rātou pae, tē huti atoʻa ra te mau rave ʻohipa ʻōnati e tō te taiete Orange i tā rāua mau rēni. ʻIa naho te ʻōpereraʻa niuniu paraparau, te natireva i te rēni ʻāfata teata i te mau mahana tataʻuraʻa. Poser des câbles sub-lagonaires. Tāmauhia te mau rēni natirara nā raro i te moana ʻia ʻore te ʻōpereraʻa ʻia mutu. Haʻamaraʻa atoʻahia te pūai o te niuniu ʻāfaʻifaʻi, ʻia ʻore ʻia taupupū te mau mahana rahi mai ai te taʻata i ʻō nei. ʻUa haʻamata tā mātou ʻohipa i teie vāhi ʻāfaʻi tenuare ra. ʻĀreʻa nō te mau tuhaʻa mātāmua, matahiti hau mātou i te haʻamataraʻa te ʻohipa. Un an et demi de cela. Hōʻē hepetoma i toe ra, taui roa ai te hōhoʻa o te Ahupoʻo nō teie Heiva Tūʻaronui nō te Horu. Mai te 26 nō Tiurai e tae atu ia i te 5 nō ʻĀtete, ʻua faʻaoti te hau fenua e tāmoni ʻore te faʻaʻohiparaʻa ia i te mau pereʻoʻo mataʻeinaʻa, te fā o te faʻanahoraʻa ʻa tahi, te tururaʻa ia i te Heiva Tūʻaronui nō te Horu e tupu ia i ō tātou nei, nō te tūraʻi atoʻa ra i te feiā mātaʻitaʻi e tere atu ia i reira, ʻa piti, faʻaitiraʻa ia i te mau pereʻoʻo i niʻa i te purōmu, faʻaroʻo mai ra tātou ia Maui Neri, raʻatira o te mau piha ʻohiparaʻa o te faʻatereraʻa hau o te mau paturaʻa rarahi, ʻo tei uiuihia e Emma Mathieu. 11 mirioni tei faʻaitoitohia nō te tauturu ia i te, nō te mea e pau hoʻi te moni, mai te peu e tāmoni ʻore ia, e pau hoʻi te moni, e nō reira te hau fenua hinaʻaro e turu terā faʻanahoraʻa, terā moni tāʻu i parau, moni a te nūnaʻa, nō te nūnaʻa, e. Terā ia te fā, ia nō te mea ʻua ʻite tātou, e mea rahi te taʻata e tē nehenehe e hoʻo te pereʻoʻo, e te hoʻi rāveʻa, ʻia paʻuma i niʻa i te pereʻoʻo mataʻeinaʻa. Mai te peu e te taʻata i haere ana, ʻa paʻuma i niʻa, e nehenehe ia ʻite te faufaʻa i te haere nā niʻa i te pereʻoʻo mataʻeinaʻa. Homa, haere roa tātou i Vairaʻo, i te pū Ifremer, e pū tuatāpaparaʻa teie i te tio e te ʻōuramiti, i reira, te faʻaineine ra ia, te faʻaineine ra a te mau mūtoʻi a te hau i tā rātou nei mau rāveʻa roro uira, te tumu, te hiʻopoʻaraʻa ia i te pārururaʻa i te tataʻuraʻa Horu e te Ahupoʻo, nā roto ia i te rāveʻa o te roro uira, te rāveʻa mātāmua tei haʻafaufaʻahia, ʻoia te rātio, terā mai te mau haʻapāpūraʻa a Heimanu Manutai rāua ʻo Thomas Chabrol. I te pū ʻohiparaʻa a te Ifremer, tei roto te mau mūtoʻi a te hau i te faʻaineineraʻa, te faʻanaho maitaʻiraʻa i te niuniu paraparau, te haʻamauraʻa i te mau pou haʻaparareraʻa nō te rātio, tāna tuhaʻa, te hiʻopoʻaraʻa i te tiʻaʻauraʻa i te mau māʻona, nā roto i te mau rāveʻa o te roro uira. Alors, notre section, elle est Parau mau tā mātou ʻohipa, e ʻo tā mātou i manaʻo atoʻa, ʻo te haʻamauraʻa ia i te hōʻē tahua nō te rātio, te niuniu paraparau e te pae o te roro uira. Te tumu ʻia vitiviti e ʻia haruharu maitaʻi te parau. Travailler sur les trois réseaux différemment. ʻA ʻē noa atu ai teie mau rāveʻa pāruru, tē vai ra iho ā vetahi mau taʻata tei ʻore i mataʻu, tae roa te manaʻo i te tāviriraʻa i teie mau mātini. Te tumu ïa te mau mūtaʻi a te hau i haʻapaʻari rātou ʻa piti matahiti i teie nei. Gendarmerie travaille sur un VPN. Tē ʻohipa nei mātou i niʻa i te natirara, ʻoia mau tē vai ra te tahi mau fifi e riro i te tupu. Terā rā, ʻua ineine mātou nō te ārairaʻa i teie mau ʻohipa ʻino. On travaille aussi dans le cybermenace. Si on considère qu'il y a vraiment une attaque. Tupu te tahi fifi, e faʻataehia taua parau i te pū. Nāna iho e tūpohe i teie fifi nā roto i te rāveʻa pāruru o te rātio. On va devoir le brouiller. Tei pāpū, e piri i te 250 rahiraʻa mūtaʻi tei faʻataʻahia nō te tiʻaʻau maitaʻiraʻa i teie nei tataʻuraʻa. Te fā nō nā hepetoma e haere mai ra, ʻia vai ineine noa taua pū ʻohiparaʻa nō te ʻaroraʻa i te mau ʻohipa ʻino ʻo tei riro i te tupu i niʻa i te mau mātini roro uira. Terā, ʻua hope atoʻa ia tā tātou nei faʻanahoraʻa Heiva a Tūʻaronui. Hou rā tātou ʻa taʻa ʻē roa atu ai ia te tahi parau i niʻa i te haruraʻa ʻāuʻa a tuʻeraʻa pōpō o te ao nei e tupu i te fenua Tanata Marite o Mehiko i te matahiti e 2026, nō te taime mātāmua roa e ō ʻāfaro noa a te mau fenua maitaʻitaʻi roa nō Oteania i roto i te ʻānaʻiraʻa. I nā pō nei i te ʻoire nō Zurich i te fenua ʻErevetia, ʻua huti tārerohia te mau pupu e te ʻaito ra ʻo Christian Karembeu, e riro rā te pupu nō Tahiti te faʻaau atu ia ia Vanuatu e te pupu nō Aotearoa, i roto i te piti o te ʻānaʻiraʻa, tō Taratoni ia te faʻaau atu ia Fiti, Toromona e te pupu a Papua. Tei pāpū atoʻa i teie haereraʻa, e riro nā pupu e piti maitaʻitaʻi roa o teie nei mau tuʻeraʻa i te ō atu i roto i te haruraʻa ʻāuʻa o te ao nei nō te matahiti 2026. Hope roa teie nei faʻanahoraʻa nā tātou, māuruuru i te ʻāpeʻe tāmauraʻa mai i tā tātou nei veʻa, roto noa maʻa taime i te veʻa ia nā roto i te reo farāni, nā Emma Mathieu ia e haʻapaʻo mai i te reira, mai te peu i te tāmāʻaraʻa ʻoutou, tāmāʻa maitaʻi, ʻia maitaʻi ʻoutou i te roaraʻa o teie nei ruʻi, ʻia ora na. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.